Pak, tas ada PO. Waduh. Oh, Bing. Tahu orang di luar tuh. Tahu. Oke, jauh, beleng. Iya, Raden. Ya. Terus, terus, terus. Ini yang sakit, ya. Del. Besok. Pak, tas ada PO. Iya, lu pakai tas ada PO. Main-main, ya. Itu bercanda. Jangan. Ini kuri, ngompat-ngompat tadi patih tas karo eko. Coba. Guru, guru satu modal suatu. Oh, Bing. Tahu orang di luar tuh. Tahu. Enggak, aku tahu. Nah, orang titiang Déwa Agung. Anom jamé durus-durus medal. Titiang parekan panjak saking jagat Mengwi rauh tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Sudah, titiang. Titiang. Gong, gong. Ya, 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 gong, gong. Ada lagi gong. Wah. Iya. Tiang punapa? Hari katekan wija sira. Nah, Komang. Cici, cici, mau mati. Pang, pang, napa, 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 pang, bilang kene jauh. Salam kali itu, Jai. Weh! Aku besok. Ya, eh. Joko. Hah? Mang, Joko. Oh, ayo, ayo. Ya, eh. Weh. Ya, eh. Long, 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 long. Sampun, sampun, sampun. Sampun, sampun. Ada matakon, Ijo. Yén rerehang saé sareng nyén. Yo, eh. Benar. Tapi kan, kalian siapa sepuh jalan sira dalem tapi. Anak ringan. Emang aja masalah. Ayo, angkat punya aja. Angkat. Iya, namanya kok kena ri, tengah itu kalau. Kalian. Oh, di tengah pasir. Tengah pasir. Oh. Dan bila Pak Ivan bangun tuh. Hah? Apa? Baruno, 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 aku nyampung. Oh, Sang Hyang Baruno. Oh, ya, benar, benar. Naon Sang Hyang Baruno? Sama dia, Kak. Iya, masih naon. Masih naon. Sama nak kau kuning. Lu kembali ke mana? Tahu jangan. Woi. Eh, jadi gitu. Woi. Satu ini, siapa yang orang? Cuman, cuman. No, gaé gelak dek keles kumis ah. Oh. Wow. Ayo, ayo. Belum, sing jam ngatur sih. Terima kasih ya, Mas, ya. Yo, buat sih, ya, Mas, ya. Sini nak gede, nih. Luar niang Sang Hyang Werna. Apa? Oh, betul. Betul. Ango. Ango. Wow. Boleh, boleh. Nah, ini kan dimakai. Karena itu. Nih, Déwa Agung, Déwa Agung, nih, Déwa Agung. Weh, weh, weh. Wah, cang enam temen aja, weh. Itu cara nih. Wah, ini, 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 ini. Ini, Bang. Itu kan udah, udah nih. Apa pakai bisa pincak itu? Eh, demam. Weh, mesti mengembang lagi itu. Tetamian, tetamian. Kita cara Ratu Wibran. Wih. Bangun, bangun, Mang, bangun, Mang, ngiring kita, Mang, ngiring. Jangan, agak yang lengkot itu. Udah mulai. Ada. Ini, wah. Ini, wah. Oh, ada senior. Mang, Mang, ganti, Mang, ganti, ganti, Mang, ganti. Iya, bener. Hei, nah. Iya, ada. Dia mau sekan pada lengok. Hei, nah, ya. Hei, sudah mangku nih. Ya, pegang, bro, ya. Bro, bro. Mirip ngerok wibawan. Dewa Aji di. Oh, Dewa Aji aja deh, beda. Dewa Aji aja. Bilang lah kok Dewa Aji. Dewa Agung itu sih Dewa Aji. Salah Dewa Agung Aji. Iya, iya. Oh, Dewa Aji. Ini pakai gelang itu. Sing ngoyong itu punya, Mas. Ayo, ayo, ayo. Iya, beda Dewa Aji, bener. Ayo, terus, ayo. Dewa Agung. Aja ada Dewa Agung, gede mati. Aduh, kaget ya, dan yang Dewa paling. Ayo, terus, terus, ayo. Sakit sih, nggak dikisi. Oh, kita sakit nih. Tunas juga rawuhan kita Dewa Agung Aji. Ada Dewa Agung Aji. Dewa Agung Jambe. Dewa Agung Jambe. Dewa Agung Aji. Terus kantor aku mati. Wan, ya. Ya, ya, namanya keneri. Tengah mana? Tengah alas. Kadiang siapa wibawan sira? Wih, dan beda sekalinya deh. Sang Hyang Mo. Sang Hyang Mo. Sang Hyang Mo, Sang Hyang Mo. Sang Hyang Mo. Apa lu, Dek? Apa aja gede, no? Beda, beda. Keles kumis sekan. Eh, abut, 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 nah. Walyang Sadi, Banaspati, Banaspati Raja Palungguh Tumuli. Luhur niang Banaspati Raja. Aduh. Aduh. Ayo. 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 Mak emik kali pakai. Mak emik kali pakai. Ayo, ayo, monggo. Ini bilang gede kumis orang. Bang, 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 bang. Tengahnya kenyang. Ada yang, ada yang. Oh, oh, iya, sudah, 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 kita ngiring, kita ngiring. Lantur, lantur, pokoknya. Duri. Masih nggak ngeliat, kumis masih kalah kaset. Iya. Oh. Anom Jambe. Carakanku. Iya, iya, para Badewa sareng tiga. Apa ana? Ayo, saja karya maring puri. Paman, do yén Paman gedé ketundun aba, Paman. Apa ada semeja karya? Adi Paman tebel Mengwi ati ngalih ati kéné mai. Dadi kita tangkil lawan sira. Puniki Ratu Dwagung, titiang kautus antuk Ida Sang Prabu ring jagat Mengwi, abe pakulun Ida Cokorda Sakti Blambangan, mangda titiang sareng tiga tangkil ring rajang linggih Ratu. Jagi, ningayang jagat ring Mengwi becik, Ratu. Apa sané ngranayang mengkono? Tan pénak uliané ki balian batur kénten bocah. Yén ten iwang antuk titiang miragi Palungguh Cokor I Déwa. Jagi tunas, cang. Ika ka jagat. Mau, ngomongnya apa kerja? Aduh, malu. Mangda prasida nedunang pusaka duéné. Ih, balian. Mabener, mabener carakatku. Ya. Mapaning ulun. Nggih. Amuliaken panugrahan. Nggih. Sanjata. Sanjata. Sané mapurwata malingkup ring Pura. Oh, aduh. Tuh, nika langon ngematiang balian batur. Kayakti. Inggih pangkat jelasan kaset. Mungkin ngomong itu. Yayah yan samangkana tetangian, tetangian kecelakaan. Amin. Tuh, puri lapan, Lur. Ngiring, ngiring, pun untuk mencando. Musuh sakti lawan mencando. Lurus, lurus, mamargi Ratu Dwagung. Jago ini mati anak dulu. Lurus, Dwagung. Apa anak dulu? Bumi sampun dekat, bumi sampun. Ayo, inggih, inggih. Oh, dadi anu, saya. Ida Dwagung sampun sayaga. Oh, sami tapi keris yang ada. Nggih, nggih. Kados, kados. Nih, nih, nih. Ngawak-ngawak sama bara. Panugrahan malungguh di Semarapura. Dipraya, percaya. Di balian batur. Balian batur. Ini. Oh, anu. Kita anu. Alon-alon, Dwagung. Saksana! Alon-alon, Gusti. Kéné udah main, main. Kisah, kisah tadi. Teriang, teriang, apa itu ketemu? Ini bakat anjung ini. Oh, pusaka sakti balian batur sejak malam malam itu. Oh, dia tanu. Duta maring jagat Nangun Pura Suku. Naranatan waneh dasa namanta. Mul. Iya, balian batur. Delang-delang iki senjatanku bipraya mancur perwata. Mati aku apa iki? Wani kita terang terang. Déwa Agung. Adiang punapa idep semampu. Ibawan batur kan masih di tempat. Bipraya magutan kawisésan murah. Jangan. Iya, iya, iya. Ayo, iya. Ayo, iya. Ayo, iya.